Sang Rama telah tiba. Reza Auditore. Tunggu aja, sabar goblok. Sang Rama. Iya teman-teman, balik lagi sama aku Reza Auditore Sang Rama. Iya teman-teman ya, penista. Amin. Bang, kenapa bang di kiri bang? Ternyata kodok sama John dulu ya. Kok di kiri bang? Sang penista telah tiba ya guys. Jangan guys, udah guys, apa sih? Udahlah teman-teman ya, yang berlalu sudahlah berlalu. Man kan nggak niat loh ya, nggak niat loh ya teman-teman ya, nggak niat loh ya. Diri gua kagak ada nih, kayaknya error deh. Bang, kabar aku nggak sempat lihat penista. Bisa tolol Reza goblok. Itu bukan penistaan gak sih jatuhnya? Orang ini nggak sengaja guys. Wah anjing sih, nggak jelas cok. Booking harga langsung masuk Discord aja. Yang booking masuk dulu. Aduh, Sauria error, sekali aja nggak error ya begitu mas isinya ya. Galau aja mas, jangan lupa pakai celana ya. Apa sih anjing, tiduran nggak pakai titit, nggak pakai titit. Ini yang indie gitu. Udah rasa. Itu kasihan guys, jangan diketawain tuh. Di hutan loh, nggak bisa pulang loh, kasihan bro. Respect lah. Empatinya mana empatinya? Nggak pakai sosiabas mas, Saweria mah bagi-bagi. Bukan nyangkut sih Saweria ini guys, lebih ke lihat 1.000 siapa aku bang, 5.000 gitu. Bang Eja ini sisa uang aku, bodo amat ya. 1.000 Herlambang bang, kasih motivasi hari ini. Kerja biar nggak miskin ya. Udah bukan nyangkut, bukan nyeror anjing, ngirimnya 2.000 1.000 ya. Bang Eja ini uang terakhir aku, alah bodo amat ya. Ini nggak boleh gitu teman-teman, nggak boleh teman-temannya, nggak boleh gitu teman, nggak boleh. Imaki minis. Ya enggak tuh Burhan, enggak lanjut nih, astaga. Ini apalagi goblok, lagu-lagu favorit gua digini-giniin, tolol anjing. Ini tips tadi 150.000 nih. Bentar. Halo, kenapa ya? Ada apa ya? Iya ya. Hah? Ayah dicambuk. Oh enggak guys, enggak dicambuk. Enggak ya, jangan atuh goblok, masa iya dicambuk, tolol guys. Makanya kalau orang tua udah meninggal, kalian harus doain biar apa? Doa anak itu benar-benar bagus ya teman-teman ya. Jadi apa tadi contoh buruk? Nggak boleh kayak gitu. Ya ayah meninggal harus mendoakan ayahnya gitu teman-teman ya. Para anak durhaka ya, makanya nggak boleh gua bilang. Sebetulnya contoh buruk ya, nggak boleh. Udah tuh guys lah, jangan bawa-bawa bapak gua udah meninggal dah. Gua tuh udah bilang berapa kali, udah goblok yang di tanah jangan dibawa ke atas. Udah jangan dijadiin jokes. Lu tahu nggak di Instagram jadi apa? Jadi stiker goblok. Bapak gua jadi stiker ya saya setuju. Tolol anjing. Nih. Ini bapak gua gitu. Kan goblok ya. Ada lagu. Pura-pura terkejut, pura-pura nggak suka ya. Sahabat sendiri tuh, pura-pura loh ya masnya. Kaget loh ya. 16 player aja kalian. Dulu ya, yang namanya aparatur. Anjing. Dalam posisi saya sebagai. Ingat pesan ayah ya. Harus siap. Iya mas, aku akan selalu ingat itu mah ya pesan ayah ya. Udah tuh mas lah. Raja Bekasi ya, gaya murut tolol anjing. Apa sih sebelah kanan rusak guys? Sebelah kanan, wah
Berapa orang nggak total nggak? Sesuai tema stream apa tuh? Makanan. Bukan makanan itu Mas. Mana respectnya wo? Mana respectnya wo? Wo respect wo, ya. Aduh nggak jadi deh endstreamnya kalau gini. Ada lagu dulu nih. Ada lagu dulu nih mau endstream tadinya tapi nggak jadi nih. Enak nih minuman. Ini kopi ya enak ya. Enak banget nih minuman. Gua gini-gini lagi tolol banget. Guys, coba awalnya gua nggak tahu, guys. Lagu begini. Gua nggak tahu. Makasih era teknologi ya. Wah, anjing. Emang boleh, teman-teman. Teman-teman emang boleh. Emang boleh, teman-teman. Teman-teman emang boleh. Emang boleh, teman-teman. Emang boleh. Selemot itu. Emang boleh ya. Hai Mas Eja, apa buka manual ya udah nih gua buka manual. Enak lagunya, Bang. Coba kita buka manual. Wah, anjing enggak. Ini TikToknya baru goblok, gua takut banget, Cok. Cipokan anjing. Kata gua juga apa goblok, pantas nggak bisa, Mas. TikTok baru loh ya. Gak usah rusak lagu kesukaan gua, goblok. So everything that makes me. Oh, ternyata pemeran utamanya nonton trio Cipokan loh ya. Kita lagi. Ini apa nih? Anjing lah. Video itu lagi. Kocak beneran punya OF bangsat, itu bukan punya gua, goblok. Itu orang lain, anjing. Itu orang lain bikin pakai nama gua, babe. Udah gila anjing. Hah? Wah, jelek banget, goblok. Tolol anjing. Tolol anjing. Mas, kok lagunya gini, Mas? Wah, videonya apa, lagunya apa, goblok ya. Bisa-bisanya, Bang. Gua udah seneng dikasih lagu Guilty Crown anjing. Tolol anjing. Enak banget nih minuman. Aduh, enak banget nih minuman. Udah tuh lah, Mas lah. Lagunya lagu begini. Udah Mas lah. Jelek banget sama videonya. Wah, tolol banget anjing. Gua loh gitu-gitu. Lagu gua ulang berarti yang mana lagu lu? Apa ini? Drama apa? Apakah kita sudah menormalisasi LGBT guys? Soalnya bukannya pada dijai menghindari tapi malah pada suka dibuat lucu-lucu. Waduh, kena goreng kak adik. Mana? 60.000 tadi mana? Wah anjing tadi 60.000. Oh ini nih. Wah timpa lagu apa teman-teman? Lagu apa nih? Kita lihat lagu apa nih teman-teman? Iya. Mohon maaf tuan. Hah? Wah goblok tolol. Goblok banget. Tolol anjing. Wah goblok jujur goblok sih. Wah gede banget ngentot. Idiot jing. Sumpah idiot sih. Wah gua cepet gak cok gantinya, goblok banget yang ngirim, tolol anjing. Itu YouTube loh guys. YouTube loh. Wah gak ada otak jujur anjing. Wah jujur tolol banget anjing. Tolol banget bangsa. Iya. Mohon maaf tuh. Kaget. Stefani Stefani ya. TC baru saja mengirimkan pejuk dukungan 75 https://. Wah harusnya gue jangan liatin layar anjing. Miring PT 9 Basmi ungu tadi. Mana epeng berapa epeng berapa? Oh lagunya tuh. Iya. Mohon maaf tuan.
Semangat ya bang, iya. Lagu apa ya guys? Oh ini lagu ini? Ih, gue baru nyadar ini lagunya guys. DJ Bapakku NU Ibu Muslimat style candu news version viral TikTok terbaru 2026 yang kalian cari. Ini komen enak banget nih minuman. Asik, mantap banget emang lagunya abangku. Enak banget nih minuman. Ini kan maksudnya ke gua kan. Terus dibalas sama pemiliknya, mantap banget emang lagunya. Aduh. Udah guys, gua gak akan banyak bicara guys. Kenapa gua aja jadi hilang anjing? Mas, tolong. Tolong. Sorry, error. Oh, error. Gini aja aman ya. Aman ya, gini ya, aman ya. Aman ya. Aman ya. Aman teman-teman ya. Batuk mulu gondrong. Ganggu banget anjing. Lu ngomong apa, babi? Batuk mulu gondrong. Ganggu banget anjing. Ini namanya branding, marketing. Coba mana ada nggak? Ada nggak streamer yang batuk terus? Nggak ada. Ini namanya apa? Marketing. Ya, brandingan. Streamer penyakitan ya. Ini kenapa rambut gua gini anjing? Bentar guys. Kenapa jadi begini sih screen gua? Nah, aman. Itu yang NU. Lu Reza anjing. Kagak mau gue pindah ke kick. Lu aja sono di kick. Kayak yang di kick beda lah. Mental streamer merah sama mental penontonnya Reza tuh turun gunung semua. Apa tuh ngomongin gua tuh? Hah? Apa tuh ngomongin gua tuh? Bentar dulu guys, ini kayak kok lagunya gini guys? Makasih Gaming lo. Bentar kok lagunya gitu guys? Sodok boolku sampai aku lumpuh. Sampai Mas, kalau download lagu jangan bajakan kan jadi begini ya. Dari pejabat yang namanya Ruth. Aduh. Dinner is ready and I just need you. Mental streamer merah sama mental penontonnya Reza tuh turun gunung semua. Sodok boolku sampai aku. Ini tetangga Jerman jangan mulai deh, tetangga Jerman nih. Jangan mulai deh, tetangga Jerman nih. Jangan mulai deh. Jadi jangan komplain soal keadaan. Dan bintang 5 tapi ku bukan zaman. Kita pelan-pelan. Anjing. Jelek banget. Ya. Cipok sesama. Ya teman-teman ya, nggak boy ya teman-teman. Nah, kerupuk mirip ya. Panjang banget goblok. Bang, kamu sekarang beda kayak dulu, kayak pembina dulu pas aku nonton kamu pas kecil beda banget kayak dulu setahun. Yaping nih, gue yakin nih anjing. Gue baca semuanya. Bang, kamu sekarang beda kayak dulu, nggak kayak kebiasaan dulu pas aku nonton kamu pas kecil beda banget kayak dulu. Setahu gue kamu orangnya sopan, nggak gampang ngomong kotor. Tapi sekarang kok jadi beda ya, jadi kangen masa-masa Raja Desa dulu. Alah meme ya. Kasih ungu guys, kasih ungu nih yang begini-begini ya. Dari awal juga aku mah nggak pernah kasar teman-teman ya. Kasih ungu guys. Teman-teman bener ada kata benernya loh, bener tadi teman-teman nggak boleh ngomong kasar. Mas boleh nggak sopan dikit? Aku tahu mas, ini temanya makanan ya, roti AOK, tapi boleh nggak usah ada tambahan toppingnya ya. Tolol aja.
DJ sholawat. Guys, enggak, tapi serius guys, gua nggak tahu ya, gua nggak tahu hukum ini. Emang boleh di DJ-in guys? Bentar, gue penasaran deh komennya bentar. Saya penyanyi hadroh, kemarin saya tampil dengan lagu ini enak merdu. Mantap mas, kita baca berdoa masing-masing. Salam satu semua, Allahumma sholli ala Muhammad. Merdu, bagus Bang Ijal. Saya suka. Enggak, gua nggak tahu guys, makanya gua mau baca aja penasaran. Aku mau nanya Maher. Aduh, hadir masih. Wah, DJ-nya mantap, Malang hadir. Bang, skip aja bang, jangan begini tolong ya. Udah guys, udah dah, mending gua gak ada lagu, sumpah dah. Mas, emang seneng, emang kalian mah apa pingin aku kena goreng goblok? Emang pingin loh aku kena goreng loh ya. Skip aja ya. 60.000 tadi guys. Oh cih, udah 200 tapi saldo adain 25k. Bisa adain 200, bisa yuk Arbi yuk. Wah, goblok, kaget tolol anjing. Kaget ngentot, idiot. Siapa tuh yang teriak-teriak tuh? Pasukan revolusi itu. Jangan aneh-aneh teman-teman, jangan aneh-aneh. Jangan aneh-aneh. Ah, anjing. Udah Roma banget belum lagunya? Kok lagunya sih? Roma banget belum? Lihat bagus tuh. Unus regnum bukan anus rectum. Ya. Unus regnum bukan anus rectum, anjing. Bro. Ah, bagus pokoknya udah. Baju busuk enggak usah ditap. Mana enggak ada? Kalau batuk berdahak, minum langsung di tempat, nggak perlu banyak. Jadi lagu bangsat, jadi lagu anjing. Lagu batuk gua dijadiin apa? Dijadiin lantunan ya. Tolol anjing. Lepas Seorang kakek meninggal dunia usai berjanji dan juga berjoget bersama dengan para sahabatnya di sebuah acara pernikahan. Padahal pemirsa sesaat sebelum meninggal sang kakek warga Bengkulu Utara ini terlihat ada musik di atas panggung. Sumpah tolol banget guys. Jangan gitu goblok, gua nggak tolol banget, gua nggak ikutan ah. Gua nggak ikutan begitu tolol lu, anjing banget cok. Gua nggak ikutan cok, serius tolol anjing. Sepi singkat padat tangan ke atas gitu ya, jangan ya teman-teman ya. Nggak tahu ah, aku nggak tahu. Wah, mati dulu. Wah, galau parah ini mah. Manusia loh, jujur goblok banget. Lo ngapain dah foto begitu? Ngapain anjing? Disuruh apa mas? Enggak, gua tanya tuh ngapain? Itu pas foto ya, mau ini ya, mau ngelamar kerja ya. Pas foto tapi nggak pakai busana loh ya. Hah? Kok bisa gitu? Itu apa tuh? Edit tuh. Gak ngerti gua anjing kok bisa begitu.
pakai linggis asli. Aduh anjing, males nih gua udah kontol grafik HD gini, males nih. Kontol tapi udah dibagusin tuh males gua anjing, ada urat-uratnya gitu loh. Kontol aba ya. Kontol terus dari tadi bangsat lah. Iya cai dari tadi kontol terus anjing. Kontol marah ya. Wah, ternyata endingnya titit teman-teman. Ending titit kontol marah ya. Kontol marah. Aneh banget. Dua kata lucu, kontol marah ya. Jadi pingin ini gedugem di Semarang gitu ya. Jadi pingin ikutan yang di Semarang itu loh ya. Semarang ya. Semarang Karawang sih, gue lupa. Itu loh yang dugem itu loh, yang itu loh. Semarang Karawang guys. Oh Karawang, bukan Semarang, Karawang ya. Salah. Karawang drong, maaf salah. Emang pingin ikut apa? Dugem sama teman-teman aku, laki sama cewek ya. Wah fitnah nih. Gua nanya goblok, nanya. Udahlah anjing, blunder lagi loh ya. Bang, kena penyakit apa by the way bang ya? Sakit apa tuh? Perbedaan warna yang signifikan. Uji pelera anjing, setengah biru setengah coklat. Belakangnya abu, depannya kuning, hepatitis ya. Baju perah dari Mas Rusdi Liar. Guys, gambarnya jangan tolol jujur. Wah, ini clipper nggak bisa ngeklip anjing. Ini clipper nggak bisa ngeklip, gambar aja tolol semua. Goblok. Imut. Kak. Tidak ada kata imut teman-teman. Ada kata imut. Berpetualangan. Kegiatan ini lagi ya. Iya, kegiatannya sama ngitung kontol lagi ya. Setiap kelas seni pasti ada aja kegiatan ngitung kontol. 1, 2 ya. Mie kotak khas Ngawi Timur katanya. Mie kotak Ngawi Timur. Kenapa sih selalu ada bumbu anjing? Tuh kan jadi ikut joget loh. Bangun pabrik mobil. ABJ sekarang kemarah apa gara-gara tragedi Raja Patu? Aku nggak marah-marah teman-teman loh. Si imut ini disebut marah. Si imut gini disebut marah. Si imut gini loh. Si imut gini loh. Si imut gini teman-teman bisa-bisanya disebut pemarah. Ya. Spesial Pride. Ganti warna doang goblok. Oke, bentar Anon. Gemes banget bang, nggak kuat bang, gemes. Lucu banget ih, ternyata ganteng ya Mas Reja. Udah. Jangan terlalu dipuji gitu ah, malu ah. Pernah main Quora nggak apa ini? Apakah kau ada goblok anjing, tolol cok. Anak babi anjing. Tolol anjing.
Sunda, Betawi, Batak, tidur udah malam. Nanti sakit kalau nggak tidur ya. Madura, Cina, Sunda berteman. Kaget. Tolol banget, jujur goblok banget lu, tolol banget anjing. Ngentot. Apa ini? Oleh ada gorengan re. Guys, lu tahu nggak sih? Gua tuh itu udah dibikin sehalus mungkin. Awalnya lu tahu nggak ide Lades apa? Ide Lades, gua ngadep ke si Lades, itu kan gua yang menghadap keluar tuh. Si cowoknya tuh ngadep depan terus diprosetin beneran anjing, ide Lades tuh. Ide Anton tuh, udah beneran prosetin beneran aja ya. Tolol anjing, digoreng ya, diprosetin beneran ngentot. Tolol anjing. Ide Anton tuh. IQ Anton. Anjing. Malam-malam memotoran gitu. Abis mutusin pacar, makan nasi goreng sambil ngocok. Gimana coba anjing? Nasi goreng sambil ngocok. Kelapa hijau. Aduh anjing mas, kelapa hijau aja mas. Gak usah sambil ada yang tiduran. Kelapa aja mas, tapi jangan disodok juga tuh kelapa. Nasi goreng rebus telur Prabowo. Aduh jujur goblok banget. Wah, sumpah gambaran lu bagus gitu. Berbakat cuman ya itulah ya. Bakatnya itu tolong simpen lah ya. Oke, masak nasi goreng tapi indrong katanya. One Piece. Apa sih? Nggak jelas anjing, nggak jelas goblok. Tiba-tiba video senonoh anjing. Simple plan boleh. Tolol banget, jujur goblok banget. Wah, pelan-pelan anjing. Dikasih tutorial, tolol. Wah, tutorial sih goblok sih. Goblok banget. Wah, apa? Ditimpa apa anjing? Loh. Ditimpa iklan loh ya. Oleh lada. Artis terkenal siapa tuh ya? Ditimpa iklan anjing. Calvin Klein loh ya. Sunda, Batak, Betawi tidur udah malam, nanti sakit kalau nggak tidur ya. Granted special visiting hours in a one-off naturist event. The Palais de Tokyo in the city's 16th district is the French capital's first gallery to allow access to naked people. Naturists describe the move as a breakthrough. Itu wah, masuk laboratorium Dr. Devun loh ya. Percobaan itu guys. Dr. Devun biasalah teman-teman, Dr. Devun lagi percobaan, jadi makanya butuh banyak eksperimen ya untuk ilmu kedepannya lah. Percaya nggak? Tulang manusia lebih kuat dari yang kamu kira. Kalau tulang manusia dibentuk ya temanya Jepang juga tuh. Enggak Jepang asli, enggak Jepang. Kira. Justru tolol banget coba. Goblok banget guys, serius guys. Oke teman-teman, aku izin.